Ou te toe faatalofa i le tatou atunuu i lenei foi aso Tofi, alo maia i se faaopoopoga lenei o tatou tala fou mai Samoa. O lo o i le atunuu le aumalaga toatele a le Palemene a Tasmania mai Ausetalia, lea na o latou nofoia ma mataituina le amataga o le fonotaga a le Palemene a Samoa ina ua toe tauaofia, seia o latou molimauina le auala a Samoa e faatino ai ana fonotaga. O le malaga mai o sui faipule o le Palemene a Tasmania i Samoa, ona o le faigā paaga totino lea ma le Palemene a le atunuu, e tusa o faigā faalapotopotoga Palemene a Malo o le Taupulega faapea lo tatou itulagi. O le amataga o le vaiaso na faafeiloai e le Fofoga Fetalai o le Maota ma le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, lea aumalaga toatele na taitaia mai e le latou foi Fofoga Fetalai, le Susuga Mark Shelton, i le ava o le feiloaiga. Pei ona silafia e le i mamao atu foi se taimi o le tausaga lenei, na malaga ai foi le aumalaga o sui o le Palemene a Samoa, na taitaia e le Afioga i le Fofoga Fetalai, le Afioga Papalii Liotaeu Masepau i Ausetalia i Tasmania, ma o latou mataituina ai foi le taualumaga o fonotaga a lea foi atunuu. O le auga ia fefaasoaai tomai ma agavaa i ni auala talafeagai e fetaui ma talafeagai ma tu ma aga a le atunuu. O le aso 6 i le aso 10 o Novema o le masina fou lea o lenei tausaga, o le aso faapitoa lea o le a faatauaina ai e le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga le taua o le natura ma le siosiomaga o lo tatou atunuu. O se tasi o polokalame o le a tatalaina ai le aso faapitoa, o le a faatauaina ai e le Matagaluega le Itupa o Alii i le faia lea o se tauvaga e sailia ai se latou manaia, ona o le mau a le Matagaluega o le Itupa o Alii, o ulu ia ma taitai o nuu ma aiga, ma e faamamafa foi lea le latou tiute faataitai, latou te faamaite i auala e tausi lelei ai le siosiomaga faalenatura. E na o le tolu vaega o le a lautogia ai lea tauvaga, e aofia ai le laei faaleaganuu, o le faatalanoaga e ala i le fesili ma le taleni. E ono afioaga i ua filifilia o le a amataina ai le tauvaga po o le faatauaina o le aso faapitoa a le Matagaluega, ma o le a tatalaina lea polokalame i le malae o le aganuu i Malifa. Sa faatautaia se semina faapitoa mo nisi o le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina e ni sui mai le vaega faapitoa e faia suesuega a leoleo o le Malo o Amerika. O lea semina e aofia ai mataupu o auala e fesoasoani ai le mafaufau i le tele o luitau e fesagai ma le Matagaluega, e le gata i faafitauli o le galuega, o le tuiina e faitioga mai le mamalu o le atunuu e aafia ai le soifua maloloina o le mafaufau, ae o faatasi ma ni faafitauli mai o latou lava aiga. O semina nei ua faailoa e le sui o le Malo o Amerika i Samoa, o le a fesoasoani ai pea lo latou atunuu mo le ofisa ma le auaunaga malu o le Malo. O le faafetai a le Afioga i le Komesina, le Afioga Auapaau Logoitino Filipo i sui mai le Malo o Amerika, ua talafeauga nei semina ma luitau o lo o fesagai ma le Matagaluega ina ia toafilemu ai le mafaufau ma saogalemu ai foi le faatinoga o galuega i totonu o le Matagaluega o Leoleo i aso uma. O le faagasologa o polokalame ua faataatia a le Faalapotopotoga o le Toomaga mo e Puapuagatia, ua filifilia ai le itupa o tama latou te auaiuai i le faasoloina lea o le faatamoeina o le sulu i le atunuu, e faalauiloa ma toe faamanatu atu ai i le feau i le atunuu, o le sulu o le filemu mo le itupa o tinā ma tamaitai oo foi i fanau, ia teena ma taofia sauaga e faasaga ia i latou. Pei ona silafia o lenei tausaga o se tasi lea o tausaga ua faamauina e le toomaga ni sauaga ua oo atu lava i le tulaga ua toesea ai le soifua o nisi. O le aso Gafua o le vaiaso fou lea ua fuafua o le a faagasolo ai loa ia polokalame mo le vaiaso atoa e uunaia ai pea le feau lenei i le atunuu. O sauaga e le o ni tali lea o ni faafitauli e tulai mai totonu o aiga, nuu ma afioaga e oo lava i le Malo, ae saili fofo ma saili fesoasoani e maua ai le tali o faafitauli. O tala ia mai lo tatou atunuu i lenei foi aso, manuia Samoa i fuafuaga o le a feagai ai, faasoifua ia.